En la cena familiar. El aire olía a asado quemado y a mentiras dulces. Mi hermano, el dorado, el que lo tenía todo, sonreía mientras mi madre lo besaba en la frente, susurrando que era el orgullo de la familia. Yo, el hijo pródigo que regresaba de las sombras, observaba desde el borde de la mesa, con el vino agrio en la garganta. Y entonces, mi abuela, esa mujer de arrugas como surcos de olivos centenarios, apartó su silla con un chirrido que cortó el silencio y se sentó a mi lado. Sus ojos, velados por cataratas pero afilados como navajas, se clavaron en los míos. Hijo, murmuró, tan bajo que solo yo lo oí. La sangre no miente, pero la traición la mancha para siempre. En ese instante, lo entendí todo, el imperio que me robaron no era de ladrillos ni de euros, sino de almas rotas. Me llamo Javier Ruiz, y Madrid me escupió hace 10 años como a un hueso mondado. Regresé un martes de noviembre, con el cielo gris como el humo de un cigarro apagado a medias, y el metro traqueteando bajo mis pies como si me recordara que nada había cambiado. O todo, dependiendo de cómo lo mires. La familia Ruiz era dueña de una cadena de bodegas en La Rioja, no las grandes como las de los marqueses, sino las que venden vino honesto, el que sabe a tierra y sudor. Mi abuelo las levantó con sus manos callosas, y mi padre las expandió hasta que las estanterías de El Corte Inglés llevaban nuestro sello, Ruiz hijo, desde 1952. Yo era el mayor, el que estudié enología en Burdeos, el que soñaba con llevar el nombre a París. Pero mi hermano menor, Carlos, el guapo, el astuto, el que siempre caía de pie, me quitó el suelo bajo los pies. Todo empezó con una noche de tormenta en 2000 Queens. Yo acababa de volver de Francia, con ideas locas de viñedos orgánicos y exportaciones a Asia. Papá me llamó a la oficina de la bodega principal, en Logroño, un edificio de piedra que olía a roble y ambición. Javier, hijo, siéntate. Su voz era ronca, como si hubiera tragado uvas ácidas. Frente a él, sobre el escritorio de caoba, estaba el contrato, mi firma falsificada en un desvío de fondos. 100.000 euros, destinados a un proveedor francés, redirigidos a una cuenta en las Islas Caimán. Esto no lo hice yo, balbuceé, pero los papeles no mienten, o al menos eso creen los abogados. Carlos, con su sonrisa de niño bueno, testificó en la sombra, lo vi. Papá. Estaba desesperado por el divorcio. Mi ex, Elena, la que me dejó por un torero de pacotilla, había sido el gancho perfecto. La policía llegó al amanecer, esposas frías contra mi piel, y mi padre me miró como si yo fuera el veneno en el barril. La cárcel en Soto del Real fue un infierno de hormigón y rutinas que te roban el alma. 2 años, por fraude menor, pero suficientes para que el mundo me olvidara. Salí con una mochila raída y un tatuaje improvisado en el antebrazo, una vid marchita, enrollada en espinas. Madrid me recibió con lluvia, y caminé hasta el piso de mi madre en Chamberí, un apartamento burgués con balcones de hierro forjado y fotos familiares que me excluían. Ella abrió la puerta con los ojos hinchados, como si hubiera estado llorando por un funeral que no era el mío. Javi, hijo. Carlos ha hecho maravillas con la bodega. Ahora exportamos a Nueva York. Su abrazo olía a perfume caro y culpa barata. La cena esa noche fue el ritual de los Ruiz, mantel blanco, copas de cristal tallado, y el asado que mi abuela preparaba con hierbas de su huerto en el pueblo. Todos estaban allí, mi madre, eterna viuda de luto elegante, Carlos, con su traje Armani y su novia rubia, una influencer de Instagram que posaba con botellas de nuestro vino como si fueran trofeos, y la abuela, Carmen, la matriarca de 82 años que había parido a mi padre en una choza durante la posguerra.
El comedor estaba iluminado por una lámpara de araña que tintineaba como nervios expuestos. Carlos hablaba de cifras. Este año facturamos 3 millones más. Papá estaría orgulloso. Mi madre asentía, lágrimas de orgullo en los ojos. Yo masticaba en silencio, el tenedor raspando el plato como uñas en una pizarra. Entonces, el chirrido. La abuela se levantó, cojeando por su cadera mala, y arrastró la silla hasta mí. Los demás se congelaron, cucharas a medio camino. Carlos frunció el ceño, esa mueca que siempre precedía a sus mentiras. Abuela, siéntate aquí, con nosotros. Pero ella lo ignoró, su mano huesuda sobre mi hombro. Con mi nieto mayor. El que lleva la sangre pura. Sus palabras cayeron como gotas de lluvia en un tejado de zinc. Lo entendí todo en ese toque. No era compasión, era complicidad. La abuela sabía. Siempre había sabido. Aquella noche, después de que los platos se apilaran en el fregadero y las risas falsas se extinguieran, me quedé con ella en la cocina. El vapor del té de manzanilla subía como fantasmas. Carlos te robó, Javi. No solo el dinero. Te robó el alma de tu padre. Sus ojos, nublados pero fieros, me contaron la historia que los tribunales ignoraron. Carlos había falsificado los papeles, sí, pero no por codicia sola. Era venganza. Yo había rechazado su idea de vender la bodega a un conglomerado chino, llamándolo traidor a la familia. Quería castigarte, dijo ella. Y tu padre. Creyó en la sangre del menor, porque eras el rebelde. Mi padre murió 6 meses después de mi condena, de un infarto que el médico llamó estrés, pero yo sabía que era decepción. Un vacío en el pecho que ningún Rioja Reserva podía llenar. Desde ese momento, la semilla de la venganza germinó en mí como una mala hierba en un viñedo descuidado. No era rabia ciega, era un plan meticuloso, tejido con hilos de paciencia y veneno lento. Madrid, con sus calles empedradas y sus bares de tapas donde los secretos se susurran sobre jamón ibérico, sería mi tablero de ajedrez. Carlos tenía todo, la bodega, el respeto, la vida que yo soñé. Pero yo tenía tiempo. Y la abuela, mi aliada inesperada, con sus recuerdos como dagas ocultas. Los días siguientes fueron de fingir normalidad. Me instalé en el piso, para reconstruirme, le dije a mi madre. Ella me dio un cuarto pequeño, con vistas a un patio interior donde los gatos maullaban como almas en pena. Por las mañanas, salía a correr por el retiro, el aire fresco cortando mis pulmones como recordatorio de que aún respiraba. Por las tardes, visitaba la bodega bajo pretexto de ayudar. Carlos me recibía con palmadas en la espalda. Hermano, bienvenido al equipo. Pero sus ojos eran ratas huyendo de la luz. La bodega en La Rioja era un paraíso de vides interminables. El sol de otoño tiñendo las hojas de oro falso. Allí, entre barricas apiladas como ataúdes, empecé a observar los libros contables mal guardados, los empleados que murmuraban sobre cambios raros en las exportaciones, la novia de Carlos, Laura, que coqueteaba con proveedores para cerrar tratos sucios. La abuela me envió una carta desde el pueblo, escrita con letra temblorosa. La traición empieza en la cuna, pero termina en la tumba. Usa la verdad como arma, no la mentira. La guardé bajo el colchón, junto a un frasco de somníferos que compré en una farmacia discreta de Malasaña. No para matarlo, no aún. Para dormirlo, para entrar en su mundo y desarmarlo desde dentro. La primera fase de mi plan era simple: ganarme la confianza de Laura. Ella era la debilidad de Carlos, la rubia ambiciosa que soñaba con ser la nueva dueña de Ruiz Hijo. En una fiesta de la bodega, bajo luces de guirnaldas y ches suave, le ofrecí un vaso de nuestro tempranillo reserva. Eres más que la cara bonita del marketing,
Le dije. Mi voz baja, como un secreto compartido. Ella rió, tocando mi brazo. Y tú, el hermano misterioso. Cuéntame tu historia. Le conté una versión editada, el divorcio, la cárcel injusta, la redención. Omití el odio que bullía en mis venas como ácido. Mientras tanto, la abuela tramaba en las sombras. Desde Aranda de Duero, me enviaba recortes de periódicos locals, artículos sobre irregularidades en las exportaciones de vino, multas aduaneras que Carlos había pagado bajo la mesa. Mira lo que hace con el legado, escribía. Cada carta avivaba el fuego. Una noche, solo en mi cuarto, me miré al espejo, ojeras profundas, mandíbula apretada. ¿Quién era yo ahora? ¿El hijo traicionado? ¿O el monstruo que nacía de esa herida? La respuesta llegó en un sueño, mi padre, tendido en su cama de hospital. Susurrando venganza no lava la sangre, la derrama. Desperté sudando, pero el plan seguía. Irreversible. La confianza de Laura se ganó con cenas robadas en restaurantes de moda en Chueca, donde el vino fluía como confesiones. Ella hablaba sin parar de cómo Carlos la había salvado de un trabajo de camarera en Bilbao, de sus sueños de una línea de vinos premium con su nombre. Él es el cerebro, yo el corazón, decía, pero sus ojos traicionaban el cálculo. Yo asentía, sirviéndole más que Beney, y en mi mente tejía la re. Una noche, después de un beso que sabía a traición prestada, me confesó el secreto. Carlos lavaba dinero a través de las exportaciones. No solo fraude, era mafia menor. Conexiones con importadores italianos que pagaban en efectivo sucio por barriles fantasma. Es para crecer rápido, justificó ella, con la voz temblorosa. Tu padre nunca lo hubiera permitido. Usé eso como anzuelo, ayúdame a exponerlo. ¿Por la familia? Ella dudó, pero el miedo a perderlo todo la ató a mí. Mientras, la abuela descendió de su montaña como una profeta vengadora. Llegó a Madrid en un tren renqueante, con una maleta de cartón llena de documentos amarillentos, testamentos viejos, cartas de mi abuelo acusando a mi padre de favoritismo hacia Carlos. Nos reunimos en un café de la Gran Vía, el bullicio de turistas ahogando nuestras palabras. Tu hermano no nació malo, me dijo, sorbiendo su cortado. Tu padre lo malcrió, le dio alas antes de que supiera volar. Pero tú eras el pilar. Sus palabras dolían como sal en una llaga abierta. Recordé las navidades en la casa de La Rioja. Yo de niño trayendo leña mientras Carlos jugaba con el abuelo. Siempre el elegido. La abuela me dio una foto, yo y Carlos, adolescentes, posando con una botella gigante de vino. Detrás, escrito a lápiz, la sangre une, pero el dinero divide. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de tristeza, de furia purificada. El conflicto familiar estalló en una comida dominical. Mi madre, ajena o ciega, había invitado a primos lejanos, convirtiendo el comedor en un circo de alabanzas a Carlos. El nuevo rey del vino español, brindó un tío borracho. Carlos se pavoneó, contando anécdotas de catas en Nueva York, su mano sobre la de Laura como un sello de propiedad. Yo, desde mi esquina, intervine, sí, rey. Pero, ¿qué pasa con las deudas que papá dejó? ¿O las que tú acumulas? Silencio. Carlos palideció. Su sonrisa una máscara agrietada. Javi, no es momento. Mi madre intervino. Voz trémula, por favor. No peleéis. Somos familia. La abuela, sentada a mi lado como un escudo, golpeó la mesa con su bastón. Familia es lo que se construye, no lo que se roba. El aire se espesó. Platos intactos. Ojos acusadores. Carlos me miró con odio puro. El primero genuino que veía en él. Salí dando un portazo. El eco resonando en mi pecho como un tambor de guerra.
Esa noche, solo, planeé el siguiente paso, infiltrarme en las cuentas. Usando lo que Laura me filtró contraseñas garabateadas en una servilleta, accedí al software de la bodega desde un cibercafé en Lavapiés. Pantallas parpadeantes, dedos volando sobre teclas pegajosas. Encontré los desvíos, millones en paraísos fiscales, disfrazados de inversiones. Mi corazón latía como un pistón, mezcla de euforia y náusea. ¿Era esto justicia? ¿O solo mi propia corrupción? Llamé a la abuela desde una cabina. Voz ronca, lo tengo. Pero duele. Ella respondió, el dolor es el precio de la verdad. Nieto. Sigue. Los días se volvieron un torbellino de dobles vidas. De día, era el hermano redimido, ayudando en la bodega con sonrisas falsas. De noche, era el fantasma, enviando correos anónimos a inspectores de Hacienda, sembrando dudas en foros de enólogos. Carlos notó algo. Me confrontó en el almacén. Entre botellas que brillaban como ojos acusadores. Estás jodiendo todo, ¿verdad? Después de lo que hiciste. Su aliento olía a brandy. Lo empujé contra una barrica, mi antebrazo en su garganta. Lo que hice fue creer en ti. Tú me clavaste el cuchillo. Nos separamos jadeando, pero el daño estaba hecho, la semilla de la duda en su mente. Laura, dividida, me envió un mensaje, cuidado, está paranoico. Pero yo sigo contigo. La sociedad empezó a murmurar. Un artículo en El País sobre irregularidades en el sector vinícola riojano citaba fuentes anónimas. Mi madre me llamó llorando, Javi. ¿Qué has hecho? Carlos dice que eres tú. Negué, pero el placer era amargo. La abuela, en una visita, me advirtió, la venganza es un río, fluye y ahoga al que cava el canal. Sus palabras me atormentaron en sueños, donde veía a mi padre ahogándose en vino tinto. Desperté con el sabor metálico de la sangre en la boca, me había mordido la lengua. El primer golpe real cayó cuando Hacienda allanó la oficina de la bodega. Sirenas ululando en Logroño, flashes de cámaras como relámpagos. Carlos en las noticias, demacrado, jurando inocencia. Mi madre colapsó, hospitalizada por ansiedad. Yo visité su cama, sosteniendo su mano flácida. Hijo, ¿por qué nos pasa esto? Mentí, es el karma. Mamá. Pero en mi interior, la hilaridad histérica burbujeaba. La abuela, a su lado, me guiñó un ojo. Éramos cómplices en el caos. Sin embargo, el peso crecía. Laura me confrontó en un motel cutre de las afueras. Esto va demasiado lejos. Si cae Carlos, caigo yo. La besé para callarla, pero era vacío. En el espejo del baño, vi un extraño, ojos vacíos, alma en jirones. La traición me había moldeado, pero ¿a qué costo? La respuesta llegó en una carta de la abuela. Recuerda, la sangre no se lava con más sangre. Demasiado tarde. El plan avanzaba, inexeable. El allanamiento fue solo el aperitivo. Mi venganza era un banquete de humillaciones calculadas, servido en platos de plata falsa. Carlos, acorralado, empezó a beber más, sus trajes arrugados como su orgullo. Lo vi en una cata privada en Haro, rodeado de críticos que ahora lo miraban de reojo. Ruiz hijo está en problemas, susurraban. Él fingía risas, pero sus manos temblaban al verter el vino. Yo estaba allí como consultor familiar, invitado por ironía de mi madre. Cuando un sommelier cuestionó la autenticidad de un lote, intervine, quizás sea como la familia, puro en la etiqueta, turbio por dentro. Carlos me lanzó una mirada que podía matar, pero sonrió para las cámaras. Esa noche, en el hotel, me emborraché solo, tostando con una botella robada por el hermano que maté en espíritu. La abuela se convirtió en mi confesor. Viajaba a Madrid cada 2 semanas,
instalándose en el piso con olor a naftalina y sabiduría antigua. Sus historias de la guerra civil, bombas cayendo sobre viñedos, hermanos traicionándose por un mendrugo de pan eran lecciones veladas. La TUH símbolo 1 e ADN es como el mildiu. Se extiende si no lo cortas a tiempo. Pero yo no cortaba, regaba. Le conté sobre Laura, nuestra amante compartida en la sombra. Ella chasqueó la lengua, usas a la mujer como escudo. Cuidado. Las mujeres Ruiz somos veneno. Reí, pero su advertencia se clavó como espina. El conflicto escaló al terreno legal. Carlos demandó a Hacienda, pero yo había plantado más semillas, testimonios anónimos de empleados despedidos, facturas manipuladas que envié a un periodista de El Mundo. El titular salió un miércoles, El imperio del vino Ruiz, fraude o familia rota. Mi madre, recuperada, me echó del piso en una escena digna de telenovela. ¿Eres tú, el demonio que volvió? Lágrimas surcaban su rostro arrugado, idéntico al de la abuela pero sin la fuerza. La abracé por última vez, oliendo a lavanda y derrota. Mamá, la verdad duele menos que la mentira. Salí a la calle. Lluvia torrencial lavando mi culpa momentánea. Me mudé a un cuchitril en Usera, barrio de inmigrantes y sombras, donde nadie pregunta por tu pasado. Allí, con un portátil viejo y conexión pirata, profundicé en el laberinto financiero de Carlos. Descubrí la pieza maestra, una sociedad pantalla en Luxemburgo, alimentada por sobornos a inspectores aduaneros. El dinero sucio financiaba no solo la bodega, sino un yate en Marbella y joyas para Laura. El ascomer revolvió el estómago. Llamé a un contacto de la cárcel, un jeque ex convicto llamado Paco, que por 500 euros me dio acceso total. Esto te va a hundir, tío, dijo con acento andaluz. Pero el mar es grande para peces como él. Laura se volvió mi aliada inestable. Nuestros encuentros eran febriles, en moteles de carretera donde el neón parpadeaba como pulsos acelerados. Carlos sospecha. Jadeaba ella, piel sudorosa contra la mía. Dice que te vio conmigo. Le di somníferos en su copa una noche, y mientras dormía, copié su teléfono, mensajes incriminatorios, fotos de maletines de efectivo. Al amanecer, ella despertó confundida, pero culpable. Te ayudo por ti, Javi. No por venganza. Mentira dulce. La usaba como usaba el vino para embotar el dolor. La sociedad, ese juez invisible, empezó a inclinar la balanza. Boicots en distribuidores, cancelaciones de contratos. Carlos perdió el yate embargado por deudas. Y lo vi en las noticias. Barba descuidada, culpando a conspiradores. Mi madre sufrió un derrame menor, y la abuela me llamó desde el hospital. Ven, nieto. Es hora de parar. Fui. El pasillo estéril oliendo desinfectante y muerte inminente. Mi madre yacía pálida, tubos en brazos como vides parasitas. Carlos estaba allí, sosteniendo su mano, el hijo perfecto. Nuestras miradas se cruzaron, odio mutuo, espejo roto. Esto es por ti, sí sé o él. Por arruinarlo todo. Salí antes de romperle la cara. El pasillo girando como un barril de vino revuelto. En Usera, solo, el arrepentimiento me visitó como un ladrón. ¿Valía la ruina de mi familia mi justicia? Soñé con mi padre, la venganza es un círculo, hijo. Termina donde empieza. Desperté con resaca emocional, pero el plan seguía. El clímax se acercaba, una gala de la industria vinícola en Bilbao, donde Carlos defendería el legado. Iba a estar allí, con pruebas irrefutables. La abuela me envió un paquete, una daga antigua, herencia de familia, con nota, corta la raíz, no la rama. La guardé, no para sangre, sino para símbolo. Los preparativos fueron meticulosos. Paco hackeó el sistema de proyecciones de la gala.
Yo preparé un USB con evidencias, transferencias, audios de sobornos grabados por Laura. El aire en Bilbao olía a mar y anticipación. El hotel de lujo un nido de víboras. Carlos, ajeno, ensayaba su discurso. Ruiz hijo resurge. Laura, a su lado, me lanzó una mirada suplicante. Yo sonreí. El depredador disfrazado de oveja. Pero el destino, caprichoso, intervino. En el Labi, un primo lejano me reconoció. Javi, ¿qué haces aquí? Su voz atrajo miradas. Y Carlos se acercó. Ojos inyectados en sangre. Tú. Siempre tú. Lo empujé a un pasillo lateral. Voces bajas como conspiradores. Admite lo que hiciste. Y paro. El río. Amargo, te lo merecías. Por ser el perfecto. El que papá amaba más. Golpe. Mi puño conectó con su mandíbula. Crujido seco. Seguridad nos separó. Pero el daño estaba hecho, moretones visibles para la gala. Aquella noche, mientras me vendaba en mi habitación, la abuela llamó. Nieto, la sangre hierve. Pero recuerda, el verdadero traidor es el que se traiciona a sí mismo. Sus palabras me helaron. ¿Era yo el monstruo? El reloj marcaba medianoche, el clímax esperaba. Bilbao amaneció con niebla marina, envolviendo el palacio de congresos como un sudario. La gala era el Olimpo del vino español. Catadores con pajaritas. Millonarios sorbiendo reservas. Flechis eternos. Carlos, con un traje nuevo que no ocultaba su moretón, posaba como gladiador. Yo, en smoking alquilado, me colé como invitado de un distribuidor ficticio. Laura me evitó, pero su perfume jazmín y traición me alcanzó en el ascensor. Por favor, Javi, no lo hagas, susurró. La ignoré, el odio era mi armadura. El auditorio bullía, 500 almas bebiendo mi legado profanado. Carlos subió al podio. Voz amplificada, Ruiz hijo no es solo vino, es historia, familia, resurrección. Aplausos. Mi pulgar sobre el botón remoto, conectado al proyector vía Paco. Esperé el momento, cuando habló de integridad ética. Pulso. La pantalla parpadeó, en lugar de gráficos de ventas. Transferencias bancarias. Nombres italianos. Su voz grabada, sí. Mete el dinero sucio en los barriles. Nadie se enterará. Gritos ahogados. Carlos se congeló. Rostro ceniza. Esto es falso. Conspiración. Pero las pruebas llovían, documentos, fotos. Mi rostro anónimo en la multitud. Caos. Gritos. Vasos rotos. Seguridad irrumpiendo. Carlos me vio. Ojos de daga, tú. Saltó del podio, abriéndose paso entre mesas volcadas. Me alcanzó en un pasillo lateral. Puños volando. Hermano de mierda. Rugió. Su rodilla en mi estómago. Dolor lancinante. Aire escapando. Lo derribé. Montado sobre él. La daga de la abuela en mi bolsillo tentándome. Admite. Jadee. Él escupió sangre. Papá me eligió porque tú eras débil. Golpe final. Mi nudillo en su sien. Se desplomó. Inerte. La policía llegó minutos después. Esposas frías de nuevo en mis muñecas. Pero esta vez, era héroe y villano. En la comisaría de Bilbao, bajo luces fluorescentes que zumbaban como avispas, interrogué a Carlos en la sala contigua. No lo interrogué. Lo enfrenté a través de un vidrio unidireccional, como en las películas malas. Él, esposado, sollozaba todo por envidia. Javi. Tú tenías el talento, yo, solo el nombre. Mi corazón se partió. No de compasión, sino de reconocimiento, éramos espejos rotos del mismo padre ausente. La abuela voló a Bilbao o lo intentó, su cadera la traicionó. Y me envió un audio tembloroso, el clímax no es el fin. Nieto. Es el espejo.
Salió en libertad bajo fianza esa noche, gracias a un abogado que Laura contrató en pánico. Ella me esperó fuera, cigarrillo en mano, lluvia pegando su maquillaje. Lo grabé todo. Por si acaso. Beso salado. Mezcla de lágrimas y alivio. Pero el twist se cernía. Invisible. De vuelta en Madrid. Las consecuencias Chain Reaction Happy End congeló activos. La bodega al borde del cierre. Mi madre, en silla de ruedas ahora, me visitó en Usera. Perdóname, hijo. Fue ciega. Lágrimas compartidas. Abrazo frágil. Carlos, en prisión preventiva. Me escribió, hablemos. Hay más. Ignoré la carta, pero el veneno lento me carcomía. Pesadillas, viñedos en llamas, padres riendo entre humo. Entonces, el giro. Una semana después, Paco llamó, tío. ¿A qué mal? Ese dinero sucio. Parte era de tu padre. Antes de morir. Desvíos para deudas de juego. Carlos lo encubrió por lealtad. El mundo se inclinó. Mi padre. El ídolo. El traidor original. La venganza. Construida en arena. Corrí al hospital donde mi madre se recuperaba. Dime la verdad, exigí. Ella confesó. Voz quebrada, tu padre perdió todo en casinos de Barcelona. Carlos lo salvó falsificando para ti. El chivo expiatorio. Risa histérica mía. Eco en la habitación estéril. La abuela. Al teléfono, te lo dije. La sangre mancha a todos. El odio se transmutó en algo peor, vacío. Laura huyó a su Bilbao natal, dejando una nota, no puedo amar a un fantasma. Solo, en Usera, contemplé la daga. No para Carlos, para mí. El twist me destrozó como un barril estrellado contra rocas. Mi padre, el pilar, había sido arcilla hueca. Deudas de juego, ruletas en el casino de Barcelona. Noches de humo y promesas rotas. Carlos, el pequeño, lo encubrió todo, falsificando mi firma para desviar sospechas, protegiendo el nombre familiar. Por papá, me escribió en una segunda carta, garabateada en papel de prisión. Pensé que te recuperarías. Pero el odio te consumió. Leí esas palabras bajo la luz amarilla de una bombilla desnuda, en Usera, donde los vecinos gritaban en tagalo y el olor a curry se mezclaba con mi sudor frío. ¿Justicia? No. Había sido un ciego vengando una mentira. La abuela llegó esa noche, taxi desde el pueblo, bastón golpeando el suelo como sentencia. Se sentó en mi cama deshecha, manos nudosas sobre las mías. La familia es un viñedo, Javi. Algunos sarmientos podres hay que cortar, pero no quemar todo. Sus ojos, ahora claros en la penumbra, reflejaban mi rostro demacrado. Ojos hundidos como pozos secos. Le conté todo. Voz ronca de sollozos reprimidos. Ella no juzgó. Contó su propia traición, mi abuelo, muerto en el frente republicano, dejando deudas que mi padre pagó con vino adulterado en los años 60. El ciclo. Nieto. Rompe tú. Me dio un frasco de tierra de La Rioja, para plantar nuevo. Salió al amanecer, dejando silencio y una decisión. El conflicto interno rugía, perdonar a Carlos, o hundirlo más. Visité la prisión en Estremera, un monolito gris a las afueras de Madrid. Él, tras el vidrio, era un eco de mí, barba incipiente, ojos rojos. Lo siento, hermano, empezó. Papá me pidió que te protegiera. Dijo que eras el futuro. Habló horas como mi rechazo a vender la bodega lo impulsó a la desesperación. Como el fraude inicial fue mutuo, yo había firmado un préstamo riesgoso sin decirle. Twist sobre twist, mi propia mano en el desastre. Salí aturdido. El sol poniente tiñendo el cielo de sangre. Mi madre, en rehabilitación, me rogó una tregua familiar.
organizó una reunión en la casa de Chambery. Sin prensa. Solo nosotros tres y la abuela como árbitro. El comedor, testigo de la cena fatídica, olía a sopa de ajo. Remedio de la abuela para almas rotas. Carlos llegó en libertad condicional. Grilletes invisibles en su andar. Nos sentamos, separados por la mesa como un campo minado. Hablemos, dijo mi madre, voz frágil. Él confesó todo, el encubrimiento, los sobornos para tapar agujeros paternos. Yo, por primera vez, admití mi parte, arrogancia, secretos, lágrimas colectivas, abrazos torpes. La abuela levantó su copa por la sangre que une. No divide. Brindamos con agua. El vino prohibido por ahora. Pero el arrepentimiento no borra cicatrices. La bodega pendía de un hilo, embargos, juicios. Yo, con mi pasado criminal, no podía liderar. Propuse vender a una cooperativa ética, reinvirtiendo en viñedos sostenibles. Carlos accedió, ojos evasivos. Laura reapareció, no como amante, sino como socia. Quiero redimirme. Dudé, pero el vacío pedía llenarse. Empezamos a trabajar, yo en los campos de La Rioja, podando vides como podaba mentiras internas, ella en marketing limpio, él en cuentas transparentes. La sociedad, cruel, no olvida fácil. Artículos sensacionalistas, hermanos Ruiz, de traición a redención. Boicots persistían, pero un premio en una feria de Burdeos por un nuevo blend Sangre Unida revivió esperanzas. Mi madre caminó de nuevo, apoyada en mi brazo, al huerto de la abuela. Hijo, el perdón es lento, como el vino bueno. Reí, amargo el dulce. Sin embargo, el clímax residual acechaba. Una noche, solo en la bodega, encontré un sobre amenazas anónimas de los italianos. Paga o quema todo. Carlos lo había ocultado. Confrontación final, idiota. ¿Por qué no dijiste? Él, lágrimas, miedo. Como siempre. Llamamos a la Guardia Civil, redadas en puertos. Arrestos. Nosotros, testigos, no víctimas. El H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN me visitaba en oleadas. Había ganado. La familia rota, pero soldada con cicatrices. La abuela, en su lecho de muerte, un resfriado traicionero. Me susurró, la venganza fue tu maestro, no tu amo. Murió al alba, tierra en manos. Enterramos sus cenizas en el viñedo, bajo un olivo centenario. Meses después, la bodega renació como Ruiz renacido, un nombre que Laura sugirió en una noche de insomnio compartido. No era lujo, era supervivencia, viñedos orgánicos, etiquetas honestas, catas para locals en Logroño. Carlos y yo alternábamos roles, él en números, yo en tierra. Las mañanas empezaban con café negro y recuentos de vendimia. Nuestras charlas torpes evolucionando a risas genuinas. ¿Recuerdas cuando robamos uvas del vecino? Bromeaba él. Yo asentía. El pasado un fantasma domado. Mi madre, fortalecida, se mudó al pueblo, cuidando el huerto de la abuela. Sus cartas olían a tomillo, la pérdida enseña a valorar. Laura y yo, pareja improbable, construimos algo real, cenas en terrazas de Madrid. Paseos por el Retiro donde el sol filtraba verdades. Te amé en la oscuridad, me dijo una vez, mano en mi cicatriz. Ahora, en la luz. Pero las consecuencias perduraban, irreversibles. Carlos cargaba juicios pendientes, yo un estigma que ahuyentaba inversores. Un distribuidor en Barcelona rechazó nuestro pitch, hermanos traidores no venden confianza. Dolió. Pero endureció. En una tormenta de otoño. Viñedos azotados. Carlos y yo trabajamos codo a codo. Lodo hasta las rodillas. ¿Valió la pena? Preguntó. La ruina. Sí. El lazo. Más. El twist final fue sutil, un embarazo. Laura,
Pálida en la cocina de Usera, un ruiz nuevo. Pánico inicial criar en ruinas, pero alegría brotó como savia. Carlos, tío entusiasmado, planeó cunas de roble. Mi madre lloró de gozo. El niño, nacido en primavera, con ojos de abuela, rompió el ciclo, no heredaría odio, solo tierra fértil. Años después, en una cena familiar mantel blanco, asado perfecto, brindamos por sangre unida. Carlos alzó su copa por el hermano que me salvó de mí. Reí, el eco de la primera cena lejano. Madrid, indiferente, seguía bullendo. Nosotros, resilientes, seguíamos fermentando. La venganza me dio justicia, pero el perdón, vida. La sangre no se lava, pero se transforma. En vino que embriaga, une, perdona.